seh man banta i bas wari enda. Tetap silakoken kebaktin i bas jabunta, guna kita nginget uga pengorbanen Yesus Kristus i bas kegeluhenta. Sope lenga pe sidengkehken Kata Dibata, iundang kami kam perpulungen guna ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 207, segelah lebih sihayati kerna pengorbanen Tuhanta i bas wari enda. 207 siendeken kari ayat 1 ras ayat 2 saja. I Uru Golgota, kuidah silangndu, dosangku si maja-kaja, silangndu e Tuhan. Aku, Tuhan, ada man bandu. Yesus, tujurken tandu, alokenlah aku. Kubegi sorandu, erlebuh man bangku. Aku pe ku Golgota ngendesken geluhku. Aku, Tuhan, ada man bandu. Yesus, tujurken tandu, alokenlah aku. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas kekelengen si enggo isehkenNdu nandangi kegeluhen kami, i bas wari Jumat si mbelin enda, Bapa. Tole nari ate kami ngataken bujur, tole nari ate kami ersembah man baNdu erkiteken pengorbanen si enggo ilakokenNdu i kayu persilang. E maka i bas paksa enda pe ate kami ndengkehken Kata Dibata. Kam dage Tuhan, tetap si masu-masu kami, segelah payo pengangkan kami kerna KataNdu. Bage pe Bapa, reh beluhna kami menghargai pengorbanen si enggo iberekenNdu man kami. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Bahan khotbahta i bas Jumat si mbelin enda, enda ibuat i bas Matius 27 ayat 45 seh 56. Iogeken kami man banta bahan khotbahna saja, adi bahan ogenta enda Heber 10 ayat 19 seh 29, enda la iogeken kami. Tapi si iogeken kami Matius 27 ayat 45 seh 56, bagenda katana. Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku baba Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen ntah reh kin kari Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh, taneh linuren, uruk-uruk batu pecah. Kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenenca, Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Terjeng jenda pengogenta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adina sada kegiatan si usur si ulih-ulihi si lakoken, entahna tiap bulan, entah tiap tahun, enda cenderung banci kita ndabuh ku bas rutinitas. E maka adina enggo jadi sada rutinitas kin kegiatan e, enda banci ngkurangi pemaknanta, penggejapenta kerna erti sada peristiwa si lakoken kita e. Jadi, bagi wari si sendah enda, Jumat si Mbelin e si peringeti tiap tahun, tiap tahun. Jadi, i bas tiap tahun si iperingeti Jumat si Mbelin e, ula min e jadi sada rutinitas man banta, kurang pemaknan kita kerna uga Tuhan Yesus mengorbanken diriNa i bas lebih 2000 tahun si lewat. Terlebih-lebih i bas Jumat si Mbelin tahun si kali enda mungkin agak berbeda. La ka kita banci ku gereja pe. E maka pengarapen kami situhuna, la pe kita ku gereja, ula ka min kita lupa ngelakoken kebaktin Jumat si Mbelin i bas rumahta sekalak-sekalak. Ula kari erkiteken la kita ku gereja, kebaktin Jumat si Mbelin e pe lupa ka kita. Jadi tetap si inget kai si lakoken Tuhan i bas Jumat si Mbelin e. Sebab i bas Jumat si Mbelin e mereken sada makna si luar biasa man kegeluhenta, so i jem Tuhan Yesusta e ipakuken. Ate kami situhuna, jangan pernah lupa tentang pengorbanan, tentang perjuangan Tuhan Yesus di hari Jumat Agung. Ula pernah silupaken peristiwa Jumat si Mbelin lebih 2000 tahun si lewat e. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adina i bas kitab Matius ndai ituriken, makana situhuna Tuhanta Yesus e, i jem ia idudurken, i jem ia ianiaya. Jadi i bas jam erpagi-pagi si lampas, kita ndai mungkin ntah tunduh denga, ntah nape kita mengker denga. I je Tuhan Yesusta e enggo ianiaya. Adina kitab Jesaya invokasionta nurikenca situhuna, ikatakenna nina, "Seh kal kejamna perbahanen man bana." Jadi, igambarken makana Tuhan Yesus e kejam kal perbahanen kalak man bana tupung i bas wari Jumat si Mbelin e. I je ia icambuk, i je ka ia iciduri, i je ka pe ipasangken mahkota duri man bana. Jenari, adina prajurit-prajurit si menyeksa ia pe anggapna e sebagai bahan candaan, anggapna e sebagai bahan hiburen justru man bana. E maka bajuna pe itikam tandukkenna, ibagi-bagina, perkerina kal perbahanenna si kejam e man Tuhan Yesus. Jadi iolok-olok nge, icela ia, tapi sinek saja ia bagi biri-biri si nandangi gunting buluna. La lit sitik pe ia ngelawan. Jadi, em si ilakoken Tuhan Yesus. Jenari i bas jam 9 erpagi-pagi, jam 9 erpagi-pagi, je ia enggo isalibken. Jadi, sope langa terang wari, i je ia enggo ianiaya, janah i bas jam 9 erpagi-pagi, i je enggo isalibken. Mari cuba sihitung, asa dekahna Tuhan Yesus i bas kayu persilang. Jam 9 pagi-pagi ia isalibken, jam 3 keraben makana peltep kesahna. Jadi, lit piga-piga jam kenca ndai ia ibalbali, kenca ndai enggo isiksa, lanai berdaya, e maka ipakuken, kenca bage i bas kayu persilang e pe, lit 6 jam ia itahan. 6 jam lebe ia ngenanami penderitaan si luar biasa i kayu persilang, makana peltep kesahna. Jadi, kai si enggo ilakokenna enda, ula pernah silupaken, kai si ilakoken Tuhan Yesusta enda, ula pernah silupaken. Tapi mari, setiap warina pe situhuna aturna, si inget uga pengorbanenna, makana si ergaken keselamaten si enggo iberekenna e. La kita mekarus, la pe sianggap remeh kerna keselamaten si enggo ibereken Tuhan man banta. Si ergaken e, bas kegeluhenta pe tetap si ergaken. Lit pitu ucapen Tuhan Yesus i datas kayu persilang, tapi si jadi fokusta i bas Jumat si Mbelin enda, Berdasarken kai si kataken temanta, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Em salah sada kalimat si kataken Tuhan Yesus, maka nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Si ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka Aku itadingkenNdu?" Kalimat enda jadi kontroversi, kalimat enda jadi penungkunen man kalak Kristen, jadi penungkunen man nterem jelma. Engkai maka Tuhan Yesus ngataken, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka Aku itadingkenNdu?" Harus siinget be alasen engkai maka enda ikataken Tuhan Yesus. Sanga Tuhan Yesus enggo idudurken, isalibken, janah i datas kayu persilang, Ia je posisina enggo ngaloken kerina dosanta, kerina kejahatenta guna ibabana. E maka Tuhan Yesus si la erdosa ndai, Dibata ndai, enggo ijadiken jadi manusia jenari pe Ia enggo ijadiken dosa. Jadi dosa e berarti dikutuk oleh Allah. Dosa e berarti terpisah dengan Allah. E maka kita kalak si erdosa terpisah dengan Allah. Tapi genduari posisina, dosanta e iangkut Tuhan Yesus ibabana ku kayu persilang. E maka erkiteken dosanta ndai erbahanca Ia terpisah dengan Allah, posisina genduari enggo dikutuk oleh Allah. Em sebabna megogo nge ate Tuhan Yesus erkiteken kesirangen ras Dibata, erkiteken dosanta. Jadi, orang yang tidak berdosa dijadikan berdosa dan dikutuk oleh Allah dan dipisahkan dari Allah. Em si nanami Tuhan Yesus tupung si e. Tapi kenca si e, lit perkataanna nina, "Sudah selesai." Si bas bahasa Junanina ikatakenna, "Tetelestai." Jadi, sudah selesai, tetelestai. Jadi, kenca ibahan Ia jadi terkutuk, kenca ibahan Ia jadi kalak perdosa erkiteken dosanta, e makana idungina pendahinna ndai, idungina keselamaten e i datas kayu persilang, seh makana kenca ibabana kerina dosanta i bas kayu persilang, ikataken Tuhan Yesus, "Tetelestai." Jadi tetelestai ertina dibayar tunai. Jadi dosangku, dosandu enggo dibayar tunai oleh Tuhan Yesus i datas kayu persilang. Jadi tidak dibayar dengan kredit, tidak dicicil, tapi dibayar tunai. Berarti enggo idungi Tuhan Yesus i datas kayu persilang e. Nah, "Eli, Eli, lama sabaktani?" enda, enda situhuna penggenapen i bas Masmur 22 si ituriken Raja Daud kerna kiniseranna tupung si e. Jadi, tupung Raja Daud i bas kiniseran cukup tertekan pe ia, enda termasuk ungkapen si katakenna, Masmur 22. Jadi, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Janah kai si igambarken i bas Masmur 22? Jenda igenapi Tuhan Yesus kerina tupung i bas kayu persilang, tupung Ia ngalaken kiniseran. Jadi kai si enggo tersena nandangi Tuhan Yesus i bas Kitab Perjanjian Lama, arah kai si enggo ituriken nabi-nabi kerina, sendah enggo igenapi, enggo idungi Tuhan Yesus kerina i bas kayu persilang e. Memang secara mental, memang secara kula pe, ia sangat menderita dan sangat tertekan. E maka ungkapen si katakenna enda pe ungkapen penderitaan, ungkapen perbeben si luar biasa. "Eli, Eli, lama sabaktani?" enda. Jenari perpulungen si ikelengi Tuhan, arah temanta "Eli, Eli, lama sabaktani?" enda pe ngingetken man banta kerna kekelengen Tuhan Yesus e. Jenari pengorbanen Tuhan Yesus ras kesetian Tuhan Yesus seh ngayak matena pe Ia. Jadi erkiteken keleng ate Dibata kita, e makana Ia nggit ipakuken. Jenari erkiteken kekelengenNa e pe nggit Ia berkorban man banta. Janah pengorbanenNa e tuhu-tuhu idalankenNa alu setia seh Ia ngayak mate, seh ndai ikatakenNa, "Sudah selesai, tetelestai." Jadi arah kai si ikataken Tuhan Yesus i bas Jumat si Mbelin enda pe ncidahken uga kekelengen, ncidahken uga pengorbanen ras kesetian Tuhan man banta. E maka kita kalak Kristen si enggo ngataken dirinta kalak Kristen enda pe harus si telu enda man banta harus lit. I bas Jumat si Mbelin enda, tandana kita menghargai pengorbanen Yesus, tandana kita nggejapken perjuangan Tuhan Yesus e, kekelengen harus lit bas kita. E maka pengorbanen pe harus belajar berkorban, ya. Harus belajar berkorban, entah mengorbankan perasaan, mengorbankan waktu, mengorbankan keegoisenta, mengorbanken keadenta pe segelah Tuhan e terpuji. Jenari kesetian, ya, kesetianta pe harus teruji. Kai pe si reh man banta, enda harus tetap sicidahken kesetianta man Tuhan. Ula bagi katanta ndai, erkiteken situasi si lit genduari enda, kita pe lanai ka lit teridah kesetianta man Tuhan. Enggo ka kita libur nasional beribadah ersembah man Tuhan pe. Tentu enda la banci silakoken adi kin kita enggo sigejapken kai si enggo ilakoken Tuhan man banta enda. Ndai ilakoken Tuhan Yesus pengorbanen i datas kayu persilang. E maka rikutken ogenta Heber, bage pe ijelasken arah bahan khotbah Matius ndai. E maka kira-kira i bas rumah pertoton merigat, datas nari seh teruh. Jadi, ingan si mbarenda lit tempat kudus, e maka lit ka tempat yang maha kudus, enda enggo irigatken oleh kuasa Tuhan Yesus. Jadi lanai lit tempat kudus, lanai ka lit tempat ruang yang maha kudus. Jadi lanai lit pembatas i bas rumah pertoton e, lanai lit pembatasen. E makana korban-korban si sedekah ipake guna nasapken dosa pe lanai iperluken. Adi lanai erdosa kita perlu ibahan korban tutungen, tah korban kambing, korban lembu, domba, ras si debanna, guna nasapken dosanta. Tapi genduari korban-korban enda lanai iperluken erkiteken kai? Tuhan Yesus si enggo jadi korbanna. E maka kita kalak Kristen lanai pernah sibahan korban. Ya, lanai pernah lit kurban i bas kita erkiteken si jadi korban e enggo Tuhan Yesus sendiri. E maka kerina ndai enggo igenapi, termasuk korban-korban e pe enggo igenapi. Janah i bas gereja kita pe lanai lit penghalang-penghalang i je. Enggo banci kita pulung i bas gereja, enggo banci kita siidahen i je kerina perpulungen, sebab lanai pembatas i bas gereja e. E erkiteken Tuhan Yesusta si enggo mate i bas kayu persilang ndai. Nari si terakhir kal, e maka kai si itulisken i bas Matius, enda teridah i bas Matius ngenca. Ikatakenna ndai terjadi linur, jenari kuburen-kuburen pe terbuka, janah kalak si enggo mate i bas Tuhan, si nai i bas Perjanjian Lama, ipekeke. Jadi, mungkin i bas Matius ngenca sidat enda. Sanga Tuhan Yesus e mate i kayu persilang, e maka kepeken kuburen-kuburen pe terbuka. E maka kalak si enggo mate i bas Tuhan pe ipekeke ia, ibangkitken. Jadi, enda pe ngatakenca man banta maka situhuna arah kematen Tuhan Yesus e, janah i bas kebangkitenNa pagi wari Paskah e, enda jadi sada pengarapen man banta, maka amin pe pagi kita harus mate ka, tapi kita pe bakal dibangkitkan secara kula dan secara utuh ras Tuhan Yesus e pepagi. Jadi tetap lit pengarapen, lit kematen tapi lit kekeken. I bas kita pe bage, lit pagi kematen tapi lit ka kekeken. I bas nggeluh pe bage, lit pe kearun ate tapi lit kang pagi kesenangen e. I bas situasi si genduari enda pe bage, meskipun saat ini adalah masa-masa kelam, meskipun saat ini adalah masa-masa cemas, tapi pasti lit ka kari ibangkitken Tuhan waktu man banta. Makana lit ka masa-masa kesukaan, lit ka masa-masa yang gembira. Jadi, tetap nge lalap lit pengharapen adi kita nggeluh i bas Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, enggo idengkehken kami kerna kataNdu, igejapken kami, iinget kami dingen imaknai kami kerna perjuangen ras pengorbanen si enggo ilakoken Tuhan Yesus i datas kayu persilang. Enda erbahanca maka tuhu-tuhu iergaken kami pengorbanenNdu, Bapa. E maka arah kegeluhen kami pe icidahken kami, makana kami kalak si enggo itebus, harus pe kami nggeluh dem alu kekelengen, bage pe nggit berkorban, ras tetap setia kami, Bapa, ngikutken kerina kataNdu. Bujur Tuhan, endam pertoton kami, reh kami ertoto i bas Yesus Kristus. Amin.